Once upon a time, there was a show. A show called Tandla Nenkhondlo. A show that made sure that it makes Fortunate a poet. Ayinganyelanga ngidanisherishela nje kancane le poetry yami le ngithi ikhona la kimi. Ngwanyalo ndaba seniyadidika bese sanisababoni labamfumini le ngifise ukuthi nibabone la ehlelweni. Babukeli beTandla Nenkhondlo, ngiyanimukela ehlelweni leni enilithandzako lelihamba embili, Tandla Nenkhondlo. Libito lami nginguFortunate ngwakaMabuza. Mbukeli ke ehlelweni lakho Tandla Nenkhondlo sikulethela bosonkhondlo. Sengikashintshi. Solo nje siyakuvetela bosonkhondlo. Lo tawuthi noma usho mani uthi hayi mani, yathi nemfana mdumisile angayenda lemvo. Ngeke ngimbone ehleti yedvwana apha ekoneni abhalabhala, bese-ke siyamletha Dumisile ehlelweni, siyamva ukuthi utane mfamba yini noma uyasichansa. Mbukele, namhlanje ehlelweni sinaye sino Anelisa the poet from Siphofaneni High School. A young lady lothi, "You know what? I love poetry. I'm passionate about poetry. I want the country to know that there is no Anelisa." Ungitshelele ke mbukeli ukuthi Snow yena ufuna kuba celebrity. Ndivele mbukeli bese seyamjaja wena, mina no, I won't judge her. Ngimumfu ngiphila ne-albinism. Wasakha asibona sakhanya, sakhanya sakhatimula. Bekhakhami bayangitonza, bayangikhakhameta, befisane kungibulala. Bengithi ngithole lithandvo, bengithi ngithole macondzana, kodvwa ngithini ngale salukati lesime ngasemnyango, kodvwa kumele ngiphumile. Ingani siyangicwaya, singibita ngemagama, singibita ngenkawu, awusimakadze kuyavela. Bengithi ngithole lithandvo, bengithi ngithole macondzana, kodvwa ngithe ngisahamba baya ngikhomba, bakhombisana ngami lomunye kulomunye, kanti sengitawuphilaphi? Ngicela ningente umuntfu ebantwini elinyentini, ngingumuntu ngiphila ne-albinism. Wasakha asibona sakhanya, sakhanya sakhatimula. Welcome to the show. Umbukeli ufise kukwati ukuthi ungubani, wakabani, uchamuka kuphi? Oh, igama lami ngi-Anele Mhlungu, ngadalela inhlangano, but I'm currently living at Siphofaneni. Ngiyafunda Form 4 eSiphofaneni High School. Yes, ngingusonkhondlo. Okay. Do you have a stage name njengabo bonke bosonkondlo? Yes, I do have a stage name. Snow Annalisa the Poet. Okay. Snow Annalisa the Poet. Yeah. Okay, lafika kanjani? Ngiyeva ngathi kune creativity nyana lokukhona. Okay. I'm a fan of Snow Kid. Oh, okay. Yeah. Then ke Annelisa, lenye ligama lami, my second name is Menelisi. Then I took Anele and Annelisa, somehow ngahlanganisa kwaphuma Annelisa, then I was like Snow Annelisa the Poet. Okay. Ufike nini kule industry ye poetry? 2020. Yes, 2020. Okay. Yeah. Ufika njani? Ubonwa ngubani? Ah, kude longanani nje, ngathi nasita ku life yabo, nawuva ukuthi khona lokungathi ngabe ungakukhipha esifubeni, then ubhale, uthi nawubhala nawe ungadethembi. Then okay, I used to write, then ngi-recite embi kwesibuko and me being my own judge, yes. Then ke one day my mom found me ngisa-rehearsa khona esibukweni, then waba like, "Oh," ngaze ngamangala, ngitshela ngathi yes. Then ke waba like, "Make akusi into lengathi ungahlala nayo le, yini ungaphumi?" Yes. Be show yourself out there ukuthi ungubani, ungadesabi. Yes, wangi-encourage nje. Bathi makungabhali wena kutobhala bani? Anelisa the Poet. Moya. Ngike ngaba semfihlakalweni emva kwekube ngitfole ukuthi emfihlakalweni kulapho kutholakala khona timphemvulo kumoya. Ngike ngaba nengcoco namoya ekhathi ebusuku, ekhathi kito tinhlungu temphilo. Ubese uthi moya kimi, "Cela lokufunako." Ngibese ngicela kufana nalabanye bamfana, "Nkosi, khanyisa khanye kimi." Ubese uthi moya kimi, "Inkinga yakho tithembiso lebe utithembise tona tonke watishabalalisa. Kunini uthi utobhala ulandzele emaphupho akho, kufa loko sekuvele kwanyamalala." Ngibese ngitshela moya kwekuthi inkinga yami etafuleni ngifika sekusulwa tandla, lokusho kona kokuthi lebekade kudliwa sekuphelile. Ubese uthi moya ekutaleni kwakho watalwa ufumbethe ngete watifananisa namuntu. Angati kanjani kodvwa ngikhandze sengitshele namoya kwekuthi emadlelo lalihlata kamine angiwati. Ingani ngikhandza sebavunile. Ngiphindze ngatshela moya nekwekuthi emhlabeni kude lokuke kwangilungela ingani kusukela emandvulo kwakulandvulwa kuthiwa emhlabeni kumatima umhlaba uyahlaba. Ngike ngaba nengcoco namoya. Okay. Ku-recite kwami kwekucala nga-recite esontfweni bekuyi-Mother's Day. Then ngabhala nje ekhaya bengibhalela make. Then emva loko ngamnika wathi nakafunda waba like, "I think bonke bomake bangajabula kuva lokhu." Then on a Sunday ngafike then nga-recite esontfweni and mothers were crying. Everyone was like, "Yo, Uphike wena lapho naba abantu sebakhala bakhala ngenxa yakho. Okay, la nga-realize khona ukuthi I'm gifted. 'Cause nangibabona bakhala somehow bengibona ngathi bayahilisha yabo, like, yeah, 'cause beyikhuluma neyokuthi kanganani sifisa kanganani kubenta babe proud ngathi. I think somehow babona nokuthi siyazama. Okay, njengoba uyati ke i-poetry ke ukuthi akavami ukuthi kube ngile message kuphela. Nawe uthi nawubhala ufuna lamagama akho aflowe ngendlela lotawuthi noma ngilalela ngive ukuthi maybe ngichaza ngendlela lokusounda ngayo. Uyakulandzelela yini wena lokho nawubhala tinkondlo noma uthi wena, "No, as long as people beve message, that's okay"? No, angibelieveli ukuthi as long as people beve i-message. Like, le mfo kumele uyive nanawe. Ngikhulume nge-rhyme nje, naye uphiye ukuthi somehow bamfu aba like, "Utothini lelitolandzela lelitolandzela lelitolandzela." So it's more than kuva i-message, nawe le mfo uyayi-enjoya ngesikhani uva kanjena. Yeah. Alright, Mr. Dlamini, lasikoleni uke wasitshela ukuthi uyanisida ezibosonkondlo. Do you think ukuthi you are getting enough support lasikolweni noma uvungazi ukuthi you need help kuletinye tindzawo? No, okay, I can say yeah, i-support yona iningi kakhulu because bayasinika ama-opportunities on a Tuesday or Friday kwekuthi uhambe urecite or usho kona lokho lofuna kusho. So yeah, i-support ikahle, iningi. It was love at first, maybe at first sight. Remember the moment. You were the moment. Even though it didn't mean much to you, you were the moment. Even though it wasn't particularly the moment. Even though I only caught a glimpse at you, but it indeed appeared glit to me. You showed me love at first. You showed me that you could be everything you could be everything I will ever need. Just yesterday you were very fond of me. You spread the wind of love behind my ears. You couldn't let me go. You wanted me by your side, going side by side like I was your size. I know it sounds weird, but it's the fact. You showed me love. In fact, you showed me many things. But in you, I also found the weakness of love. You showed me that there is no world until the first person come and introduce it. It was love at first, maybe at first sight. Remember the moment. Are your future plans as a poet? Okay, my future plans ku-reacha kule standard sekuba famous. Okay, it's not all about fame, but it's about mending ema broken hearts, ema lost souls, all that stuff. So I wish one day kube khona umuntu lothi, "One day I wanted to commit suicide, but look where I am now. Because of your poem, I didn't commit suicide." Yes. To your supporters, what can you say? Okay, my supporters, I would like to say that can you please continue supporting me? Yes, because I really need your support. Without you, I'm nothing. Okay. Bese kithi ke lesicala ngca ukubona. Usithembisani? Let me just say, as I've said, that I'm in Form 4. I'm just giving you next of next year. Yes, and you will see me abroad, I Nice. guess. Athi nembukeli, ngiyakubona soze sukumile ngendzaba yetinkondlo, nawe soze ufeel like, you know what, ngiblind ngepoetry and sengidawenta yona ipoetry. Welele, tshela lo mfana wakho lohlala bhala ukuthi hey, sukuma uyoba ngisonkondlo. Ungadecide wena ukuthi wena sofuna ukuba ngisonkondlo, ngoba ngathi khona into lengeke ize ihambe right, but mina no, ngeke ngize ngikujaje. Asijiye khona emakethe, sidabuya sichubeka nalo hlelo, ungayinzawo. Bukeli kepha ungaba yini ngaphandle kwetandla nenkhondlo? Nyalo ucedzile kulalela tinkhondlo, so yati ukuthi na mani, nginemfundo lekumele ngiyifunze, ngina something mani lekumele ngiyifunze ukuthi ngikhona nami kutiphilisa. Mbukeli ke, namhla ehlelweni sinaba bemadolo walapha emakethe kaManzini, lo wenta umsebenzi wetandla. Uthi wawuwenda kusukela ngema-1980s. Siyacabangela ukuthi ukhashana yanganani nempilo nangabe solo wenta wona umsebenzi wetandla. Uyasho futhi kwekuthi yathi niyamsupporta mani, nichubeke nento enjalo babukeli. Kepha-ke ngakachubeki kakhulu, nginganzi kakhulu tivele kwekuthi uwenta yini kahle kahle lele mgcugcutela each and every day kwekuthi ende wona umsebenzi wetandla. Nikhuluma nababa eMadolo John. Yes, ngila emakholweni eFairview. Hawu, ngoba ngingumuntu webantu, Nkosi yami. Msebenzi enkosi futhi nako lokungithathe ngibekele nale. Sometimes ngokwetinkonzo. Kanti mangekho enkonzweni ngibasemsebentini wami wetandla. Yes. Ngasicishe kusukela nga-85, ya, umsebenzi wetandla ngithi ukugabudzela ngoba ngikhanza ngibhizi ngiyasebenza. Umsebenzi wetandla ngawuthatha kumalume. Malume bekasebenzisa tandla, ba angumbathi, noko angasifuni eceleni kwakhe ngoba sisebenzisa tinto letiyingoti, lokhu nje kuyingoti. Ah, mina-ke bengimlekelele-ke kuthenini ngisaniphephe, ngisaniphephe-ke, bese siyampenda, sifake ipolishi, wacishe isigodo ukuze sibe sihle, funa sisifake ipolishi sitomanya. Bengimlekelela lapho malume. Sengiyakhula-ke, ngifuna umsebenzi, angiwuthola. Ngiyakhumbula ukuthi hayi bo, malume bekathi sida ngemsebenzi wetandla. Ngakho-ke nami ngadakhela lithuluzi ngoba cishe ngakhulela kuye, phansi kwakhe, ngimbona kasebenza. Yes, angikwenti konke, lokunye siyakucupha ya, ngoba netivakashi tethu la matifikile tetifune mhlawumbe tifise kuthenga tintfo tasemazambeki njengamakhelwane noma kaZulu, kanti tinemalanga lamancane, so sesizame-ke ukuhlanganisa lokunye kwaseZimbabwe, lokunye kwaseKenya, sebathengela nabo labo-ke, bathenge babuyele nako emuva. Siyatrade, siyayithola i-profit ngoba nonku ngingaka njengalo ngingaka nisite from 86, kona kusiko lokunganani, ngoba bekukhona lokuthi nalaba labacuphako, ikakhulu bekucupha abalungu, belungu baseJozi, bafike-ke biza ubithi i-price, asho yakhe ngokuthi ulambile, umnike ahambe. Kona siyayithola nyalo ngoba cishe sekuyabonakala. Ya, ngathi ngeluthando, ngibekise njengaseNazarene nje, banginika kona luhlavana ngoba ngabachaja 400, ya, for 3 kwaba 4 days. Bona kahle kahle ngokungawathi umsebenzi wetandla, bebathi sitawusebenzisa ilanga linye noma bemabili. Ngathi ngelanga linye ngeke uze ufunze umsebenzi wetandla, ngisho nokubhala ngeke ungene esikoleni namuhla uthi a ubhale a, bathi yo, uphasile. So-ke ngiside ngiyabathanda abantwana, ngibekise ngesikole lesidudane, nakhona ngafika ngabafundzisa. Mangifika nje njengathishela, banginika abantwana, ngathi ya, sitawucela ukuthi nithula kunangu thishela nifundise umsebenzi. Ngathi cha-ke, mina-ke ngicela kungabe ngithishela, ngibe ngumngani wenu njengebantwana, ngoba umntwana ufuna umnike luthando, abe ngumngani wakho. So-ke baba bangani bami, ngabona nami ukuthi wo, lo nalo. Lomunye uthotha usemuva udzinga umnakekele, uzombambe ngesandla, ngoba cishe ngitsite lokhu kuyingoti kakhulu. Funa uhlale phansi acala abone wena kucala. Ngisho kwakuthi tivulekile tandla tami. Ngoba vele uma ungede wabafundisa abantwana, shuthi awufe lo msebenzi. Sekuyobhala etincwadzini ukuthi kwakunabani. Umgcwembe ngalokuthi unemsebenzi, ngicele kubangani. Kunebangani la ngisebenzisana nabo. Akusiko konke lokwakhiwa ngimi. Kungasi ukuthi ngede ngawubani. Kodwa ngalokuthi nawe udzinga isikhathi. Nemahlathi kwababetha akhashana. Cishe laba nje laba bathi umgcwembe basilanza kaho. Ngiyabekisa. So kanti-ke udzinga isikhathi cishe njengeliviki. Uma umuntu athi yo ngicela kwakuthi njengaloku longibhizi ngakho nje lokhu. Lokhu-ke kungithatha boma 2-3 days. Ngathi umuntu maka-odile ngingumnika eliviki ngesimabumo. Ngoba ngiye ngithi ngiyakusithwa ingozi ngitakwentela. Noko-ke ngingenile kanjalo. Ngasho ukuthi ma customer Nkosi yami silapha nje nathi siphila ngawo. Siyabacela, siyabanxusa, siyabancenga ukuthi abede basisupport. Naku nje sikaManzini emakethe. Mina uma ngathi nje kukulandzisa ngami nje ngikuthanda na live nebantu ngangikho la. Senginabanganyana labanye base Cape Town bebasho nokusho ukuthi hey sitakunika indzawo usebenze wenta imali. Ngathi mina ngicela ukuphakamisa umjeka waseSwatini. Ya ngiphakamisa iManzini market. Angiyindzawo mina ngisebentela la. Noko bangathi cishe labaningi ngisebentela lana njengaloku ngibala iminyaka nje. Lokukhulu mina ngitsite ngasevangelini sifundziswa ngekubeketela. Ngathi nje kubeketela, ngekubeketela awu uyaphumelela. Mabamfuna babe nasenombolweni bangamthola. Khona la bangangithola eManzini Market. Nombolweni ke ithi 761 593 49. Eswatini Mobile it's 7982 7761. Ngibabe Madolo John. Awula ngaphela ngakuyahlola mbukele, kepha mina ke ngiyaye ngingathandi letinye tintfo ukuthi tiphele singavumelani. Kepha ke ewu lihlelo lidecide ukuthi sale liphela ke, kanti ince ikhona lokukhulu obodakubona after kubona umsebenzi lomuhle lowentiwa nguye Babe Madolo. Kepha ke na next week mbukele sitawuda sikulethele bosonkhondlo kanye nalabo labenta wona umsebenzi wetandla, bese ke wena suyadichuzela ukuthi okay mina ngihambana naba, mina ngibuya ngala, mina ngisupporta lo, mina ngiya ngiyofundza kuloya. Mbukele sitabonana evikini elidako ngaso sikhathi esifanako. Goodbye and God bless.